אנהייבנדיק פון ראש חודש אלול, שטייט נאך מער בהדגשה די ביידע הפכים, אז א יעדער איד זאגט דער אלטער רבי בפשטות אז ער בן עיר של המלך, און אויף יעדער אידן ווארט דער אייבישטער בשדה, אט דאס וואס ער גייט ארויס נאך זיין דאוונען און נאך זיין לימוד התורה כפי על פי השיעורים ווי שטייט אין הלכות תלמוד תורה, צוזאמען מיט אני בצדק אחזה פניך די נתינת הצדקה מפני התפילה און אין ויברך דוד כמדובר כמה פעמים וואס ער האט די אלע ג' קווים שעליהם העולם עומד, ער גייט ער דערנאך ארויס אין עולם כפשוטו, זאגט מען אים גלייך אן ראש חודש אלול איז בגלוי ג' י"ג מידות הרחמים, און דער משל אויף דערויף איז אז דער מלך געפינט זיך אין דער שדה אין וועלכע ער גייט איצטער ארויס פון בית הכנסת און בית המדרש, און ער באווייזט אים פנים שוחקות, און איז אים דארט מקבל בסבר פנים יפות, פארשטייט מען דאך בפשטות אז בשעת ער פארנעמט זיך אין שדה מיט באארבעטן די פעלד, כדי די פעלד זאל ווערן א דירה לו יתברך, צו מלך לשדה נעבד, טוט ער דאס מיט הצלחה הכי גדולה ובשמחה ובטוב לבב, און קומט איבער אלע מניעות ועיכובים, ווארום באור פני מלך חיים, און ס'ווערט בטל כל ענינים המגבילים בשדה, און דערנאך האט ער די הבטחה אז דווקא דורך דערויף, און פונקט אזוי ווי ווען ער איז געווען בשדה האט ער גערעדט מיטן מלך לפני הוויה ישפוך שיחו, דערנאך גייט ער, ווי דער משל זאגט, בפשטות צוזאמען מיטן מלך אין דעם עיר, וואס דאס איז א העכערע דרגה ווי א בן עיר סתם, ער איז דער וואס באגלייט דעם מלך, גייענדיג ווען דער מלך גייט פון שדה אין עיר. און דערנאך גייט ער מיטן מלך ביז ישראל ומלכא בלחודוהי.